Mo iso Kiling Lokhimon adovan ingdeng 66 Lokhimon karcho mesen pen talon pon. Khatkhati Nihang Terang arong tame Pirda Rongker karkli pon. Lasonsi kedamtang Thangthang niphai kethom pen sai angdeng pangcheng ponsi adap porphai 6 pen rong asar cheparju lapen kuru cheparju ponlo lapen honcheng kangthir sonse ponlo. Lapen Thangthang phli adap porphai 7 pen rat pen kursar aphan ingkung pho pen archo ponlo. Lapen det Lokhimon aphan kekroi arat do-an ningkan isek okpran lapen kaike kejok van aphan honcheng kangthir sumlek kangthir chelar ponlo. Puthot Thangthang pho adap porphai kethom pen kurupo jongjung kangthir mithek pi ponlo. Lapen det jongjung mena jo pedap kachardom adovan along milur chepaklar ponlo. Lapen chotun chodang amehip chepaklar pon lapen choklem-i chodam-i kesoi keret lapen gari motor ason an chopak aphik hi pon. Porphai 5 ra chitim malom pen pai po aphan chardomsi puthot dovan along himsang aduk kementang ason an chiman ponlo. Lapen Lokhimon aron alama ingthur pon. Lokhimon aron keklem chepaduk karlitang atum aphan chikimo pon. Porphai 8 ra chitim lom dovanpi along ingkung 9 pen Lokhimon aphan archo ponlo. Lapen det Lokhimon amen pen archo hamphang hamphang pen kero karcho kirton aklim angphar sarpi sarphu do-an alon pen kero karcho. Anar porphai 12 pen kangthir methek kipi. Lokhimon aron kekroi achetong arat an hako puthot kero karcho thusi porphai 3 pen kangthir methek pithulo. Puthot ro archo thusi arni kangsam porphai 5 pen dovanpi along milur kekai pon alon pen jaimek ateng pen pachun ponsi mesen pen talon ponlo. Ningkan 1959 aningkan Bogaram Tokbi Lokhimon, Bogaram Tokbi arong along hadak Arnam Lokhimon monit ason pen nangman nangcheparjansi Kurusar Lokhon Ingti Hensek along vangsi pini Lokhimon hok aron pu ethanlo. Laso kethan ateng pen ningkan 1959 aningkan pen nang-archo bom vangbomsi pining an abangke ingdeng 66 mate la Lokhimon karcho lake ningkan 2024 an nanglelo. Lasi ladak nelitum Moiso Kiling Lokhimon adovan along le karcho chot kali. Arong olo labangke neli ke ha 1959 aningkan pensi neli phu, neli po, atum akai ahut pensi Lokhimon dhorom ke kekroi. Neli bihek thek pen sitame neli ro archo dunbom, lake rong kethe adovan alongsi neli hadak simhang kethek. Lasi neli okorjang ako neli class 9 kaporhi pen ahut sitame neli Lokhimon dhorom asor-lo along cherap chetodunbom. Lasi halaso ahut so-arlo asong pu Sengoi pu ne Kuru Lokhon ne kethan ateng pen neli halaso ahut assistant secretary hi dodun. Lapen non aphi an sitame neli abarim ahem lerok pu sitame ningkan 10 an neli abarim ahem chedodun lang sitame ako non neli labangso dhorom along chevangthu pen neli ako so-arlo chingri amei pu amei aphi neli kedengdun neli 18 pen 22 an angdeng an neli amei aphi neli deng-onthulo. Tangte la phut longphli kachihi laso aphuthak abang kachinidun. Ola. Thangthang niphai 6 arni, 21 number Borjan constituency kaparlo Khatkhati Nihang Terang along tame Pirda Rongker karkli pon. Kesung dokok ajok niphai 6 arnisi arkli pon ronglo. Kevangjilang asengkan ke niphai 5 arnisi paman ponpo pusi Nihang Terang arong asar lapen kurusar atum pen pachinidun. Jaimek ateng pen adap porphai nerkep pen along Pirda Rongker arkli ponlo. Hemphu Mukrang aso karkli pon akehai Terang, Ronghang aso arnam arkli pon Rajen Terang, Longle ahi-i arnam karkli pon Riso Terang, Langchithing adong athan karkli pon Sarsing Terang, Khatkhati athan karkli pon Borsing Terang, Deopani athan karkli pon Sing Terang lapen prekjam ase athan tame arkli ponlo. Lapen vomut vokan tame mesen pusi kurusar atum pen thandun. Lapen mesen pen pachun ponlo. Nihang Terang arong pen tame Thangthang niphai pho arnisi arkli ponvet nangji athe Karbi ningkan kimi ke thangthang achiklo henlo puta ningje pon. Pon. Yo bolo kelong aphi, osar kelong aphi. Yo ke bo nangle thupo, ke ba nangle thupo, anlok nangle thupo, anmi nangle thupo, anmi nangle. Sem bithek, ro bithek. Har bithek. Anlok nangle aphi, anmi nangle. Rimlong aphi, puna, rimlong aphi, puna. Rimlong aphi, rimlong aphi. Yo, bithek, ro bithek, rimlong aphi, rimlong aphi. Pirda Rongker kachesai pon, lasi nelitum ladak Borjan a constituency arlo, lapen nelitum dak Hemphu Mukrang Rasinja, laso pen Ronghang aso arnam, laso pen ke Longle ahi-i, Langchithing adong athan, Hedi Langkreng athan, Khatkhati athan, Bokajan athan, Deopani athan. La-ansi nelitum pini chardom chardi pon. Vomut vokan abangke par-e parvi, chenap chedip ke ave, vomut vokan ke mesen. Tangte, la Rongker pulote aningkanvang sitame la ongdung Karbi arat atum ke la niphai, Thangthang niphai pho lapen ke Arkoi niphai pho arnisi, laso arnisi karkli pon ponsi nanglitum pini abang arkli pon laso aphuthak nangthan tha, kopi kesung mesi pini karkli pon laso aphuthak nangthan tha. Laso aphuthak ke nelitum tangka maha alam akam ta do, ama kachirung asap-o. Mane kachetong komchet amatsi, patumi tarik pho arni abangke nelitum un-edetlo, lasi pini tarik throk apor ke padam-o-edetlo, sitame tarik throk an abangke nelitum cheklem nang longlo. Tangte nanglitum labangso a-Rongker karkli along nanglitum ladak isi la doan, pine kemesen avedet laso aphuthak nanglitum pine kethe ding ma kachiningri pon ding ma nanglitum doan lason mane pitha kachiningri ason do ma? Nelitum ini ke chiningri pon ik-elang setame Rongker aphan puke isi proposal ke pidun iklo. Mo aphan pidun ke? Surjya Rongphar sir aphan EM. Tangte nanglitum labangso karkli ke non pensi karkli ma mate ho nangtum labangso rong rup achokim pensi karkli kechenglo? Nelitum laso ho rong rup achokim pensi karkli bom. Nanglitum arong ningkan kan bak dopo, arta kan bak plengpo? Nelitum arong ningkan pharo isi ra